Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Eko Erwansyah. Ya, sekarang saya lagi di air terjun Bedegung yang terletak di Tanjung Inim, Sumatera Selatan. Alhamdulillah akhirnya bisa sampai ke air terjun Bedegung. Sekian banyak rintangan yang harus dilewati. Hujan, panas, tak jadi penghalang untuk berkunjung ke sini. Halo teman-teman,
Yang belum subscribe channel ini, di subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan video saya yang selanjutnya. Alhamdulillah, akhirnya bisa sampai ke Bunteh Pagar Alam. Suasananya sangat sejuk dan tentram. Alhamdulillah, akhirnya sampai juga ke kebun teh Pagar Alam. Selangkah demi langkah saya melangkah untuk menikmati suasana kebun teh Pagar Alam Sumatera Selatan. Emang bisa dikatakan lumayan karena di sini masih alami semua. Sukses selalu buat kamera vlog kakakku. Bakom tuh mungkin kesalahan. Alhamdulillah, akhirnya bisa sampai puncak Bukit Besalahan yang berada di Kota Lahat. Banyak rintangan yang harus dilewati, sepertinya kita menghadapi kehidupan kita, karena semuanya harus dimulai dari nol. Buat semuanya, jangan sombong. Di langit masih ada langit. Beginilah keindahan di puncak Bukit Besalahan. Di depan sana, itulah yang dinamakan Gunung Limpu. Menikmati keindahan alam sangatlah indah. Ciptaan Allah emang sangat bagus sekali. Buat teman-teman yang belum subscribe channel saya, di subscribe ya.
channel ini dengan cara subscribe. Klik tombol subscribe yang ada di samping kanan dan tekan tombol lonceng agar kalian dapat notifikasi saat saya upload video baru. Terima kasih.